More Fosty! Ho, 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 ho! Tá sneachta an talamh do fuach san air, Tá an crown legan orja is gundar sa spéir, ach a fostí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Caird? Smuoine faoi, Tá fééis a bhór air is éidir tradiisiúnta, a líonn si san air is busin isteach a tithe dúnta, a fostí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Oh my yeah. Conas nar higamar seo hana féin. Bíl cur a bhaim fud an dam, is daoine a warna gredin ann. A fáistí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Look, my brother is doing. Conopó anya, Avin agus Evan, na bacca gína listi for AK-47, a fáistí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Ah, take me a nish. Bóra dí a airing. Here to talk to Daddy the Nullag. Daddy na nullag, no! A scanner. Ní mala mé seo daddy na nullag. Agus Malam AK-47 you are. Singa das. Blianta eile thug sé le go dom is stocí dom a iad, ach go mbliana níos sa bhála ach go gánaí beag jihad, a fáistí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Fáistí bí ciún is éistí inis, Tá daddy na nullag in ISIS. Gach duine le céile. Fáistí bí ciún agus éistí inis. Tá daddy na nullag in ISIS. Ho, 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 Run, daddy na ho. nullag. Tara rash, I'm blian sa cooing.